Раськетнень ютксо ояксчисэ эрямось, Чувашиясо финнэнь-угрань раськень культуратнень кирдемась ды ванстомась. Чебоксары ошсо васенцеде ютавтозель Россиянь финнэнь-угрань раськень ассоциациянь советэнь промкс. Сондензэ минь пачтятано материалсо, конань анокстынек Чувашия ГТРК-нь коллеганок марто вейсэ. Россиянь финнэнь-угрань раськень ассоциация Весероссиянь общественной движениянь советэнь промкссо АФУН-с совицятне, Чувашиянь правительствань кирдивийтне, региононь общественной вейсэндявкстнэ ды журналисттнэ. Ёвтама, неень шкане шабра республикасонть эрить 109 раськень ломанть. Финнэнь-угрань кемнилее этностнэнь ютксто сех ламо эрзянь, мокшонь, маринь ды удмуртонь ломантнеде. Кенярдоты, минек раськень ломантне путыть ламо вийть тиринсенть ванстомга ды кепетемга. Ули Мокшэрзянь национальной культурной автономия, Владимир Николаевич Седойкин сон ветси. Ламо тееви, ламо ютавтови мероприятия, да, ламо тееви сянк, чтобы кельсь ванстоволь. Ну и сталмодо кавкржа. Мокшетне, эрзятне кепедьксэнть тясо прясно маряса зевкалевсто. Минь сидесто тязо сашнтама, синь сидесто минек сашныть. Республикась, Мордовиясь лезды тест, сятнеде ки мялец тонавтнемс эскелькстэн мокшотнеде эрзятнеде учебниксэ. Содазь Макар Евсеев, Чувашиясо чачозесь, раськенек просветителесь, кирдсь кеме сюлмавома ды важодсь Иван Яковлев чувашонь содавикс тонавтыцянть марто. Кевейксэце пингестэ саезь весень тевтопавтоматне поладовить течинь чис ды те кенярдовты. Регионсонть ветяви покш важодема эйкакшонь кужосо ды школасо тиринь кельтнень тонавтоманть, раськень литературань нолдамонть, раськень покшчинь ютавтоманть коряс. Регионсо эря ламо-ламо национальностей. И кода тем стане вке шире те козеши, омбоцеде и авкржа прибалада. Кода тем, чтобы кельсь ванстовли тяса, эряви Марса пукодемс кит ломантне март конат властьсэ и эсинь общественной организациятнень. И только если мезе мезе лись. Промксос пурнавозтнень вановтост ало прявт кевкстемат, конат сюлмазь раськетнень ютксо ояксчисэ эрямонть ванстоманзо, финнэнь-угрань раськетнень келень, культурань, эрямопингень башкачитнень ванстоманть, те ёнксонть таштазь содамочитнесэ вейке-вейке марто полавтоманть марто. Мельсэ свал кирдить масторонок ламо раськень. Эрь ломанть, эрь народс, кирдимель, чтобы содамс эсь келензэ. И тяс эряви стане, чтобы васенцесь афобжамс лия ломантнень, лия народностень, а омбоцесь автеемс стане, чтобы те пичидиманки, келенканись келенканя, бутенканингса, афаль кривясте отю отю, куда кортнихти рушне пожар, афаль те в том, что нинге сяда лама кандаль прябалады, те афере. Вастовоманть лувсо кортнезель, ванкшнозель АФУН-онь кавто тёжа кевейксэце иес важодема лувось. Теде башка анокстазель финнэнь-угрань литературань невтема ды Россиянь субъекттнэстэ промксос ускозь книгатнень Чувашия Республикань раськень ловнома кудонь фондонтень каземась. Ольга Чернова, Кулят.